Hi, I'm Topher, and if I were an episode 11 curse, I would break up and move to another country just to do a 4-year time skip and get back together. Yeah. Hi, I'm Edison, and I don't believe in episode 11 curses, because, they're dumb. I don't know. Hi, I'm DC, and I'm a GL. So there's no episode 11 curses, versus communication. Hello, and welcome back once again to the Femmes React channel. And once again, we are being joined, by the Femmes who react to stuff. We're being joined by Topher. Yes, you guys are being joined by me. Hello. And we're going to dive back into Wandee Goodday, episode 11, the penultimate episode. We got one more left after this. It's been 11 weeks in the making. We've been at this for 11 weeks of life. In a row. This is a business quarter. This is for real. How are we feeling? Do you have your quarterly taxes all ready to go? Right. Do we think there will be any episode 11 curses? Do we think that the L series have moved past the need for episode 11 curses? The last episode was kind of a redemption, and I feel like they already broke up like heaps of times. I don't need that anymore. Yeah, the treatment of the side characters, I'm kind of disappointed in. I'm just like, that's kind of the major glaring flaw, so I'll see if they rectify any of that this episode. I don't know, my memory's so shaky though. Like, I remember thinking last week was really good. I just don't have any of that left over from here, so I'm kind of going forward with fresh eyes. I feel like there's still some trauma that's getting brought up in the preview, and so like, they're really bringing that up. So maybe they'll finally explain what that hooded figure is. But yeah, it just feels like nobody's important except for the main four in the show. So I'm like, okay. I mean, it was good to have you, Luke, for like 2 episodes. Like, why are you here? Yeah, I just really liked the last episode. It was really good, especially with them getting to the muck, the exact nature of their feelings, and then working it out the best way they know how. Dad just like, oh, I'm sick, I'm dying, and then just being like, okay, let's go fight. Like, weren't you just in the hospital bed and you changed clothes, but everybody else? I just liked it because everybody was acting their ass off. It wasn't emotion for the sake of emotion, but emotion for, okay, this is the way it was. Even though Ye didn't say I'm sorry, he dealt with his emotions with Yoyak the way that they knew how, and it just really seemed like a little brother-ish thing. Ye was actually doing everything on his own, and then we also got this idea of why he was mad at his dad and all that kind of good stuff, and all of that background information was really, really good. I hope that BL moves towards GLs, in which we don't have those second to last curses. I know that it took this long to get to this point in the story to get a good episode. I think all of the previous episodes led up to that, and it led up to the kiss. I want them to be different only because, but you know, I'm hopeful about this shit. I'm always hopeful. I want Grandma to live. I don't want them to break up again. Unfortunately, the only things left. While Ye kind of said, like, okay, this is what I'm dealing with, and, you know, I need help and stuff like that, the problem isn't solved. you still owe money. Like, it's not like, oh, okay, we have this money that's gone. I'm hoping for maybe a soft landing of this plane instead of like a albatross landing of like, and I'm manifesting a soft landing. I'll agree. I think that last episode was miles and just miles above the previous couple episodes, because I feel like, at least for me, I can't speak for everybody, but for me, the few episodes preceding that seemed to just kind of, I don't know, lose their way. The show started with like such really great potential, and then we've just kind of been on this roller coaster descent, and we just kind of, and then last episode was like, nope, this ride's not done. And we were kind of like on a really steady, it was like a really strong episode. So like Edison said, I feel like I'm coming into this with
new eyes, of revigorated spirit, and like, okay, let's see how we finish the show out. Let's see if we can finish it out strong. I agree. Everything that happened in the past did lead up to last episode, and it set it all up. I feel like we could have set it up in 6 episodes and then gotten to that sooner, but we're here. It is what it is. We're here. Yeah. At this point, I guess all I'd really like to see more of are just something with the side characters. I feel like Tem's storyline is done at this point. We used her for what we needed to use her for, and she's done. Tara is done. The only person, I guess, at this point that is still just kind of out there not being utilized would be Cal. So I would love to see him again, before his magic partner appears at the end of episode 12. I'd love to see Cal. Some more PSAs would be great. We still have to get that 3rd shot for the HPV vaccine, so either this episode or next episode. I'm excited. I would like to believe that when Auntie gave, the deed to her ranch, it's like, here you go, use this, get a loan. I want to believe that is going to be enough to, like, they're going to get this loan and going to be able to pay off at least the gangsters or the banker, whatever the major debtor is right now, and that we don't have to bring any more harm to share, or any harm to share. Like, maybe just getting his ass kicked and then going through all that stuff last episode was enough for the riders, and Sheriff will make it out unscathed. But again, throughout the series, they have been sprinkling these like little foreshadowy things, but they've been doing the same thing with Grandma, and Grandma's still here. So maybe these foreshadowy things are for naught. Maybe they are for nothing. They are just here to, give us a red herring, make us feel uncomfortable. Like, oh no, bad stuff's gonna happen. They're like, no, it's fine. Unfortunately, and I think that Kyle is getting a bad short stiff is because GMMTV is all about their ships. And and Drake, I don't remember the last time Drake was in a ship. I can't think of a single ship Drake's in. Frank. They had a show when they were really young. Drake and Frank. It's like You Are My Boy or something. Right, but that's, I don't know how many. And then Frank had to do military service, and then he left. Right, and how many years ago was that? Together, they were in a ship together. I didn't watch Together. Oh, I watched Together, and that was. It seems like forever. it does. So that's what the last couple of times Drake has just not been, and they like, we don't want to devote writing time towards building a ship in world because we can't take it out of world. And that's one of the shortcomings, I want to say. Give him a ship then. Fine. I think that's one of the shortcomings of GMMTV, because you have, unless they can take it off world and stuff like that. So you could literally start a brand new ship with him here in this, and I would that's how I fell in love with Milk Club. They were some random side character in Bad Buddy, and I'm like, the second they were on screen, I'm like, they are my characters. That you could do that with Drake. Give him some it doesn't have to be BL. You can give him a woman or some, I don't care. Now, if you want to give him a hot ass man, that'd be fantastic, because I'd love to see Drake do some gay shit. But like, y'all could write in a ship for him if that is something he wants. Maybe he doesn't want to commit to the ship life, because I know it can be exhaustive with the fan bases and having to maintain appearances and fan service and all this stuff. So maybe he just doesn't want to do the ship life thing, which I'm like, okay, I can understand. พ่อไม่เคยลืมแม่แม้แต่วันเดียวแต่พ่ออยู่บ้านหลังนั้นไม่ได้พ่อมองไปทางไหนเนาะก็เห็นแต่แม่เขาแม่สวยเนาะเห็นแล้วก็คิดถึงสมัยก่อนเหมือนกันนะเราจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าพ่อกับแม่เคยบอกรักเราบ้างไหมดีก็คิดอย่างนี้จริงๆเหรอยอยากผมว่าเราต้องหาทาง Oh yeah, Grandma had the magic tape she's been hiding all these years. เจอตัวยักษ์ไหมไม่เจอพี่ หาต่อ Oh, this is interesting. Starting off here. Oh. Okay. You're not supposed to do that before any sports. ชาร์จพลังเต็มละแต่ขอบคุณนะคะคุณแฟน Nipples.
ห้ามแพ้เขานะรู้เปล่าอยู่แล้ว Right. So Remember what happened with that Drake and Serena thing? แลกหมัดกันอย่างเมามันนะครับแม่ต่อยไม่ยั้งเลยทีเดียวเจ้าโยยักษ์ประเด็นศึกนะครับแม่ But I imagine was he's gonna horrible. win. Nobody keeps convincing me this guy is a boxer. I mean, they didn't even give him an intro or anything like that. They just like jump straight. Oh, no, Yak's gonna win. They're gonna have him lose to some no name. He's a jobber. Exactly. He's like the no-name wrestler that they WWE coast wrestler, their superstar, their local person กรรมการว่ายังไงครับกรรมการครับ going up against Braun Strowman. และผลออกมานะครับผู้ชนะวันนี้ได้แก่โยยักษ์ประเด็นศึกสุดยอดมากๆนะครับขึ้นเป็นอันดับ2ของโลกเรียบร้อยนะครับ Oh, just like that, he's second? ไม่เกิน72.6 กิโลกรัมโอ้โหไอ้หนุ่มนี่มันสุดยอดมาตั้งแต่ไหนแต่ไร Yeah. Okay. I'm not gonna pretend how I know how boxing works. He beat. Ranking and point system. Oh, okay. I mean, he went from fifth. Okay, whatever. Sure. I thought it was The kind of unnamed like. person was like third. I thought it was like a round Like- robin, like a. Okay, I don't know. Sports. Sports is sports. Sports is sports. Like Samurai Jack. No, Afro Samurai. There you go. You have to. Hey, there's Drake. AJ was so irrelevant. Oh gosh. Nothing at all ที่เราชนะเพราะเราศึกษาสไตล์การโชว์ของคาร์ลอสมันเยอะ เราจับจังหวะ 1-2 ของมันได้ เราก็เลยแก้เกมหลอกให้มันหมดแดง He's also throwing horrible punches. He has no training. So เก่งปะ it's like, what? I'm going to punch you from the left. You guys put on his turn signal when he punches. มันเป็นอะไรบ้าง Worst ไหม game หมอ of Mike Tyson's punch out ever. อาการเส้นเอ็นไหล่อักเสบอะแต่เราไม่แน่ใจว่ามีอาการเอ็นฉีกเล็กๆน้อยๆร่วมด้วยไหมยังไงพรุ่งนี้ไปหาเราที่โรงพยาบาลนะเราขอตรวจให้ละเอียดอีกทีนึง MRI. มันจะชกได้ใช่ไหมหมอหมายถึงถ้าเราต้องชิงแชมป์โลกอะ เราขอ MRI ดูรอยฉีกหน่อย ว่ามีเส้นเอ็นฉีกหรือเปล่า ถ้าฉีกจริงๆ ก็ต้องคุยว่าอยากจะผ่าตัดไหม ไม่งั้นก็อาจจะต้องพัก Oh. 3 เดือนหมอ Yeah. เราไม่มีเวลาขนาดนั้นนะ ใจเย็นก่อนดี อาจจะไม่เป็นไรมากก็ได้ ถ้าเป็นแค่อาการเอ็นฉีกเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ห้อยแขนไว้สัก3 สัปดาห์ กายภาพร่วมด้วยอ่ะ เดี๋ยวก็หายแล้วขอดูอีกนิดนึงนะ You don't want to be like Kurt Angle. อีกนิดเดียวอะเราก็จะได้แชมป์แล้ว ก็ต้องช่วยอยู่แล้วสิครับ ก็ผมทีมคุณยอยักษ์เผด็จศึกนี่ เร็วขนาดนั้นเลยเหรอพี่เอ๊ะนี่น้องเพิ่งชกมาได้แค่อาทิตย์เดียวเองนะมันส่งคนมาขอท้าแล้วเหรอ ก็กูก็โทรมาถามมึงก่อนนี่ไงว่ามึงจะเอายังไง ถ้ากูปฏิเสธเขาไปก่อนเดี๋ยวมึงรู้มึงก็มาด่ากูอีก
แต่เอาจริงๆนะเว้ยยักษ์สภาพมึงตอนเนี้ยกูไม่อยากให้มึงชกเลยว่ะน้องจะชกเฮ้ยยักษ์มึงคิดดีๆก่อนนะเว้ยก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นซะหน่อยอีกอย่างกับไอ้เมสัน It's literally in a sling. That's fine. That's fine. I could beat him with one hand tied to my. Hello. เมสันยูสุดยอดมากเลยอ่ะไอเป็นแฟนคลับยูแล้วก็ไอเป็นนักมวยเหมือนกันไอจะเป็นแชมป์โลกอย่างยูให้ได้เลย This dude is twice the size of him. You can't do it You can't do it? You can't? With the hard T? You can't? No, he meant you can do it. I don't think he did. It's just ขนาดนี้เลยเหรอ They got a thick accent. ใช่ปะตอนนี้เราได้ยินครั้งแรกแล้วเราโคตรช็อกเลยหมอนี่ออก Could he just Oh say my God. give เรา up? ปลื้มเห็นว่าเป็น Like, ฮีโร่อะมาพูดแบบนั้นใส่เราอะ maybe he just misheard it, right? I don't know. เอาจ he ริงๆเลยว่า probably just mispronounced it, especially if this is English is ที่อยู่ second ดีๆมันก็ language. ส่งคนมาทายักษ์แบบ I don't know. I don't ว่า know. ปะ Maybe he's just a dick. มันแก่แล้วไง มันเลยหาทางล่อพวกที่อยากชิงแชมป์ตอนสภาพไม่เต็มร้อย มันเลยยังรักษาแชมป์ไว้ได้อะ Oh, he's a psychological นี่มันต้องเห็ bully. นไว้อยากเจ็บไหล่อยู่แน่เลยอะมันถึงรีบมาล่อเป้ามึงขนาดเนี้ย แล้วเป้าก็กินเหยื่อซะด้วย แค่นี้เองหมอมาว่าคล้องแขนไว้แค่อาทิตย์เดียวขึ้นชกได้แล้วแต่ยังไงย้อยจะต้องระวังนะหลังๆมีคนบอกว่าเมสันไม่ได้ชกแบบแฟร์ๆเหมือนเมื่อก่อน Yo. มันชอบเล่นตุกติก ไม่มีน้ำใจนักกีฬาเท่าไหร่ ก็มาดิครับ กลัวที่ไหนอะ Oh my god, how much lactose? ได้กำลังใจจากเราทุกวันนะ Wandee, you're such a I never played for sellout. Oregon. Oh my god. ขอบคุณค่ะ Man, I ain't never had a friend stack up my refrigerator with lactosoy. Oh no. Gotta get me some new friends. Right? I dream of drinking it in the in the kitchen with the label facing forward to cameras that aren't there. อยากจะ Nothing is gonna heal my arm faster than this nice carton of lactose. How's your therapy going? อยากจะเอาแชมป์มาฝากแม่ให้ได้เลยนะครับ God damn. Your mom just wants you to graduate university. Yeah, she ain't got no desire for you to be a boxing champion. She just wanted university. Oh, this is hot. Great. Good for them. Okay. There should have been like a trigger warning for those with clown phobia. Look at the sexual tension. ชอบไหม Oh my god. I can't. I'm focused on these tiny wigs. น่ารัก No volume or Let me show. nothing. แล้วหมอชอบไหม They're really going Hey. there. He's just looking at you. Hey, hey, ไหน hey. ฮะ No funny business. ใครมีหรอกรู้ตัวปะเนี่ยว่าเวลาเขินอะก็น่ารักดีนะ Get these clowns off my screen. No, I'm just kidding. Everything reminds me of him. สวัสดีครับน้องๆทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โครงการ My Good Day My Choice ครั้งที่ 2 Hey, นี่ Cal's นะ there. ครับทุกคน Really ก็ got จะ the ได้พบกับ whole พี่หมอวันนี้แล้วก็ everybody. เพื่อนๆด้วยนะครับ Our little boy's still alive. Is that the same boy? I can't tell. I don't know. He is a boy. I'm assuming. Oh, Tim's here too. Okay. Tim has a nose. นี่ I
Homie the clown. Homie the clown. Don't mess around. Don't mess around. นี่ครับดอกไม้ของผมสวยไหมครับ โอ้โห สวยสุดๆไปเลยครับ แล้วของพี่หมอดีล่ะครับ ของพี่หมอเหรอ ของพี่หมอก็ You're actually gonna give him Wow. Oh, okay. Roses. หลังหลาน Well, hey, kids are present. There are children, sir. You're Not that flower. Oh no. Where did you get that? หมอ Clown magic. Will you marry me? Last time, it's a funny little thing called love. Hey, he's here too. You exist. รอบนี้เล่นใหญ่ชนะ แต่รอบนี้ So what did you do today? I watched two clowns make out. On YouTube or? I can just imagine the parents coming to like visit the kids. They're like, "What happened to you today?" What? No, what the fuck? Is she okay? Oh, no. Why? HPV. Yes. HPV. Don't bring him in. Don't bring who I think you're gonna bring in. เอาเฮ้ยตู้จะกองกันแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย ไอ้โต้ I don't want them to do what I think they're gonna do with her. Oh, God damn it. Well, he needs his redemption arc. It's a very short arc, but you know. ตู้มันเก่าน่ะต้องใช้เทคนิคนิดหน่อย ขอบคุณค่ะ Girl saying. นี่มาทำกิจกรรมกับหมอดีอะครับ ค่ะ พอดีด้านเป็นเพื่อนกับพี่ยักษ์นะคะ พี่ยักษ์ก็เลยชวนให้มาช่วยพี่หมอดีตั้งแต่ครั้งแรก ทีนี้ก็เลยยาวมาตลอดนะคะ กิจกรรมเขาน่ารักดีนะครับ ผมเห็นแล้วอดยิ้มไม่ได้เลย No, I think they're just consoling over missing out on love. ได้ไปก่อนนะ Right? This is their no? No. ที่มอเตอ No. ร์นะครับ Okay. I guess. So at this point, even they've got more of a love connection written in than Cow does. ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่มาทำกิจกรรมดีๆให้โรงพยาบาลของเราต่าง He's still a doctor, I guess. All I'm saying is, Cow and Tur would have made a beautiful couple too. I would have watched that. I agree. แต่ว่าน้องๆไม่ต้องห่วงนะครับ สัปดาห์หน้าเรายังกลับมาเจอกันใหม่นะ แต่ว่ามีพี่ชายคนหนึงเขามาไม่ได้นะ Okay. เพราะว่าเขาต้องไปเก็บตัวเพื่อชิงแชมป์โลก นั่นก็คือพี่ยอยักษ์นั่นเอง พี่ยักษ์ครับ เป็นแชมป์พี่ได้นะครับ พี่เป็นฮีโร่ของผมนะครับ Thank you. You can't do it, little boy. Damn. ครับพี่ยักษ์ ๆ ขอบคุณครับ Remember, if you fail, you'll disappoint all the sick children. ไม่มีอะไรจะให้ พี่กินแล้วอย่าลืมแปรงฟันนะคะ เดี๋ยวฟันผุ Oh. โอ้โห Oh, everyone loves Yoyak, and no one loves Aw. Wandee. Seems about right. That's because they're still in the hospital after seeing 1D. He didn't fix shit. You once told me I can't do it. Oh, no, I meant to say you can do it. I'm still thinking like that now. Okay, well, I guess not. This time, I'm gonna take your belt away.
Go. Okay. เก่งที่สุดในโลกเลยขอหน้ามาเล่าให้ผมฟังหน่อยครับ ได้เลยครับ พี่ก็ชักจะติดใจแล้วนะงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราเจอกันนะครับ เราก้อยกลับห้องกันเลยไหมครับ กลับครับคุณไว้ก่อนนะครับ พี่ชื่อพี่โอเยะ ไปมา Hello, nurse. Sorry. I was gonna say. Me and Topher are on the same wavelength. เลยเหรอพี่ I was thinking about how good it is to get pushed ก็น่า around. สนใจนะ งั้นหลังแต่งเราค่อยคิดเรื่องนี้ก็ได้ Take นะ me here. Why don't we clear our debts first before we talk about marriage? Yes. Yeah. Why are we Been doing here for a long time. Why are we doing volunteer work? This makes us no money towards. เด็กๆน่ารักกันมากเลยนะหมอแบบนี้ถ้าเราไม่ได้แชมป์นี่น้องๆเขาจะผิดหวังในตัวเราปะเนี่ย Yes. นี่ยักษ์เลิกคิดได้แล้วว่าคนอื่นเขาจะผิดหวังในตัวยักษ์อะ แต่เราจริงจังนี่นะอยากชนะเมสันให้ได้ แล้วก็ อะไร You met a kid before? They don't care. ขอหมอเป็นแฟนให้ได้อะ This still hasn't happened? ทั้งเรื่องเมสันแล้วก็เรื่องหมอด้วยอะ ดูแล้วนะจะมาหวังอะไรตอนนี้ฮะ Wandee, how are you not boyfriends yet? You prayed to his dead mother with ความ him. รู้สึกเราไม่ได้ปลอม Or whatever that ceremony was. ย้ำจัง Thought y'all เขิน kissed. ไปนะเว้ย Why are you hanging that up? Oh, for that. Mm-hmm. ก็ที่พูดให้เขินน่ะจะได้รู้ไงว่าเราเอาจริงหมอ ถ้าเราแพ้ หมอจะยอมเป็นแฟนเราไหม ยักษ์แค่นี้ก็กลัวแพ้แล้วเหรอ เมื่อกี้ยังมั่นใจอยู่เลยอะ Yeah, why did you accept? ไม่ได้กลัวแพ้ Okay. แค่กลัวหมอไม่รักอะ แน่ใจ ที่ผ่านมาก็มีแต่วันดีๆนี่ จะกลัวไปทำไมอะ I mean, y'all had a couple rough days too. แค่กำลังใจทีนึงก็ได้แต่เรื่องการฉกนะ ไม่ใช่เรื่องเราอะ แล้วเหมือนพลังมันจะน้อยไปหน่อยอะขอเพิ่มอีกนิดได้ปะ ยักษ์ ตรงนี้ Stay smooth. พอใจยัง ไม่อะเอาตรงนี้ด้วย อีกนิดนึง นี่ไอ้ยักษ์ได้ที่เอา It's a big fight. He needs some more support. It's literally the world championship, bro. Yes. I would do whatever he needed. Whatever needed to be Not done. in the office. There's children around. I would honk his nose. I would squirt his flower. Oh my. I'd squeeze his trumpet. I thought this was a family channel. Evidently not. It's a Christian family channel. It สำรวจ is. คะแนนนิยมระหว่างมึงกับพี่เต๋อล่าสุดใช่ปะ Andrew คนเริ่มเท Christian. คะแนนมาหามึงเกือบเท่ากันนะเว้ย None of those words are in the Bible. ไม่น่าเชื่อเลยอะ I เชื่อดิว่า vividly remember honk his trumpet being in Leviticus. เกี่ยวกับคนไข้สุดๆเลยนะเว้ย ดีละ Cal looks great ที่เหลือ here. ก็วัดกันแค่ข้อสอบแล้วก็ข้อสอบปฏิบัติ What, you have to do a test as well? Mega. Oh my god. มีดิ อาจารย์วิชานัดกูพี่เต๋อไปเจอวันพุธอะ ไม่มีอะไรหรอกมึงทำได้อยู่ละ Remember, you can't do it. I love that as a motto. You can't do it. So inspiring. พอเด็กทักมา เนาะ ทิ้งเพื่อนเลยว่างั้นนะ เอ้าไอ้ดี มึงมียอยักษ์แล้ว ใจคอมึงจะปล่อยให้เพื่อนเท่งขาคอนโด I can't wait to meet them in the last 5 minutes of episode 12. ตัววะขอมั่นใจกว่านี้ก่อนจะพามาเจอแน่
So When yes, did this happen, though? Like, exactly as I predicted back in episode 1. Sorry, Grandma, it's not looking good for you. those are nice pants, though. Oh, we're actually following up? Blue? Oh, this dude. This dude? I like the sweater. Adam from Only งั้น Friends. เดี๋ยวเราไปเลยไหม This dude from Bite Me. This dude from Love by Chance. This dude. I don't know, but I like his cardigan. I'm not into it. I'm not into it. ชิงแชมป์โลกระหว่างเมสันจอแดน Please we met him. อเมริกันกับนักชกหน้าหยกชาวไทยอย่าง We'll see him again next episode. ครับเชิญพี่ๆสื่อมวลชนถ่ายภาพกันตามอัธยาศัยได้เลยนะครับนี่โอ้โหถ่ายไปเยอะๆ Worst ได้เลยนะครับ WWE belt ever. You once told me I can't do it. Do you remember? No. I'm still thinking like that now. Oh, I don't even know who you are. I'm gonna take your belts away. The belt for the first round in the ring. You may not able to stand. Let's see. See. Like, I know you told me that he's the American champion, but something tell me that he ain't the American champion. Is he American? That's it. You can't fool me. That's Drago's son. This is like Creed 4. พี่เจน้องทำได้แล้วพี่ เก่งมากเลยน้อง แล้วพ่ออ่ะ Oh my god. พ่อไปลาแม่สิลูก I mean, at least he got to say goodbye. No, they didn't. She's already left. อยากก่อนนะ Oh. ขอโทษจ้ะแม่ให้สัญญาก่อนได้ไหมอะไม่ดีเองอะแม่ทำอะไรก็ไม่ดีอะอยากทำอะไรก็ไม่ดีอะทำอะไรก็ไม่ดีอะยังไม่ฝังพี่ตั้งสติดีวะ อยากชิมเองมั้ยอยากชิมไหมครับ No. Not ready. Has nothing to do about the physical, it's about the mental. Boxing is a mental one. Also, side note, Wandee turned out the lights. I did notice that, yes. I just didn't want to bring it up during that time because that would have been like an asshole. อ้าวตื่นเลยหมอ ไงยากรีบตื่นทำไม นอนต่อสิ วันนี้วันหยุดหมอไม่ใช่ไง ไม่เป็นไรอะอยากอยู่กับยักษ์มากกว่า Why should I need blinds? All that light. I'm saying, like, the heaviest blackout curtains on every window. That's the way I am. Like, เราฝันร้ายอีกแล้วใช่ปะ โอเคไหม อยู่แล้ว lies. หมอ หมอว่าจะมีโอกาสไหมอ่ะ ที่พ่อแม่หมอ กับแม่เราจะไปเจอกันบนโน้น ไม่รู้เหมือนกันดิ แต่ก็น่าสนใจดีนะ ถ้าแม่ของยักษ์ได้ไปเป็นเพื่อนกับพ่อของแม่เราบนนู้นนะ
ก็คงจะดีเหมือนกันเนาะนี่ วันนี้ต้องไปเก็บตัวแล้วดิ ไม่ได้มาห้องเราแล้วนะวาย ถ้าเราไม่มาเนี่ยเดี๋ยวก็จะมีคนทนคิดถึงเราไม่ไหวแบบคราวก่อนอีก แล้วใครกันนะที่ขับรถข้ามจังหวัดไปหาเราอะวาย บอกแล้วไงไม่คิดถึงซะหน่อยอ่ะ ก็แค่เอายา I don't know what you mean. Yeah, you were sick. Just doing my job. Think of your shit, Wandee. I'm a doctor. Oh, ตอนเช้าก่อนไปทำงาน okay. จะทำให้ร่างกายกระปี้กระเป๋านะ I'm sure it can. This is my day เรา off. เป็นทนายกันแน่ฮะ หาเหตุผลโคตรเก่งเลยอ่ะ ทำไมอ่ะ ไม่ได้เหรอ ยักษ์แค่นี้ก็พอใจแล้วค่ะ Oh, okay. หมอ วันที่เราแข่งอะหมอไม่ต้องไปนั่งที่อัศจรรย์นะ มาเจอเราก่อนขึ้นชกได้ปะ จะไปดีไหมนะ Oh my god. ไหนหมอแล้วป่ะเราไงว่าจะไปอ่ะ I love this. I love when couples see each other. ยักษ์ Oh, his little baby. ยักษ์ Nope, I'm not coming out. ยักษ์ He can't hear you. The cover's over his head. ไงบอกว่าจะไปก็ไป Just like when it's just a monster. But the cover's over your head. Can't see It's a magic force field. มึงต้องรีบหาทางปิดเกมให้เร็วที่สุด อ๋อ เพราะว่าทางนู้นน่ะหลอกให้มึงยืนระยะจนยกสุดท้ายกำลังขามไม่พอแน่ยัง เจ็บไหล่มากเหรอยอยักษ์สัน Like, why are you here? Because The show doesn't need a Japanese caricature. this show is missing that. Exactly that. What is it though? Like That. what is it? เฮ้ยเอาหน่อยดิวะขายจะตายกำลังมึงดีขึ้นแล้วนะ แต่มึงยังไม่เต็มร้อยแผนคือมึงต้องรีบหาทางปิดเกมให้เร็วที่สุด เพราะว่าทางโน้นน่ะหลอกให้มึงยืนระยะจนยกสุดท้ายกำลังขามไม่พอแน่ยัง แต่ก็ไม่แน่นะไอ้เมสันมันแก่ขึ้นแล้วอะกำลังมันอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วก็ได้ แต่ก็อย่าประมาทนะเว้ยดีที่สุด That reminds me. I need to look at that เจ็บไหล่มากเหรอ Tyson ยอยักษ์สัน fight. ไม่ดิมันก็แค่ตึงๆนิดหน่อยอ่ะ Why do you and Wandee have that in common? You're full of denial. Denial just ain't a river in Egypt. เคสเนี่ยเป็นเคส VVIP ของโรงพยาบาลของเรา Oh, damn. คนไข้รายเนี้ยนะสูง 175 หนัก 80 กิโลกรัม มีพฤติกรรมติดบุหรี่จนกระทั่งเป็นมะเร็งปอดระยะแพร่กระจายลงไป ตอนนี้ติด Oh, shit. เชื้ออยู่ที่เข่าด้านขวา อาการมะเร็งปอดเนี่ยเขาจะมีการรักษาด้วยเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลเดิม แต่ว่าเข่าที่เขามีแผล Your จะ ex ขาดเนี่ย dad? เขาจะส่งมาที่โรงพยาบาลของเราจ้ะ I mean, แล้วทำไม that เขา sounds ไม่ really ผ่าตัดที่โรง serious. พยาบาลเดิมของเขาเหรอครับ ก็คนไข้รายนี้ทางโรงพยาบาลก็สั่งห้ามสูบบุหรี่แต่ว่านางไม่ยอมไงเขาก็เลยทำเรื่องขอย้ายไปที่โรงพยาบาลของเราเลย เห็นว่าเป็นญาติกระบอกของเราด้วยนะครับเป็นใหญ่สุด สุด อยากผ่าตัดแต่ไม่ยอมเลิกบุหรี่ แบบนี้ผ่าไปก็ไม่หายป่ะครับอาจารย์ ๆทำไงได้ล่ะ คนทั่วไปก็มองว่าเราเป็นช่างไม้นะครับหมอก็ดูอยู่แล้วนี่ ในเมื่อเราปฏิเสธไม่ได้ อาจารย์ก็เลยพยายามคิดว่า โอเค เคสนี้ Why การ can't ผ่า we ตัดเข่าก็ดู refuse? เป็นเคสกรณีศึกษาที่น่าสนใจดีถูกไหมถึงแม้ว่ามันจะซับซ้อนแล้วมันจะต้องปิดให้ไวที่สุดก็ตาม อาจารย์ก็เลยคิดว่า อยากจะให้เธอสองคนเนี่ยเข้าร่วมผ่าตัดในครั้งนี้ It's on the day of Yoryak's boxing match. ซึ่งแน่นอนว่า มันก็เกี่ยวข้องกับฝุ่น I am so done with this scholarship. Just give me the scholarship or don't. I've done enough. I've played enough of your games. Nobody likes her anyways. Like, I've already won. อาจารย์ครับกำหนดผ่าเมื่อไหร่เหรอครับ It's on the day of the boxing match. วันเดียวกัน Okay.
แต่ว่าเคสนี้ไม่ยากมากนะ แถมมีหมอมือดีช่วยกันต้อง3 คนน่ะ เราว่าเราน่าจะมาเชียร์อยากทันนะ แน่นะ แน่สิ เรารับรองเลย ว่าเราไปเชียร์อยากทันแน่ Don't guarantee that. Can we not have เลย this? นะ Why don't we just have Cal there? ด้วยตัวเองเลย As นะ your psychologist there. จะมาทันแน่ใช่ปะ Because he wants kisses afterwards. Cal's not going to kiss him. But Cal's gonna be like, you can. I'd rather Cal be like, you can overcome your demons instead of Wandee being like, I'm เราไป here. พับให้ต่อเลยนะ It's okay that your boxing match was on the same day that your mom died. ไว้ก็ I don't know. ถ้าเจ็บเกินไปอะ หมอนะรู้เปล่า รู้แล้ว Add a nickel. คืนนี้หมอมาค้างกับเราได้ปะ What? ไม่ได้ดิ ยักษ์กำลังเจ็บตัวอยู่นะ What? If you had a แล้ว nickel เราก็ for ต้อง what? เตรียมตัวผ่าตัด Did you say if I had a nickel for every time or if I had a nipple for every ถาม time? เผื่อฟุกไปงั้น I said nickel, but I would love to have a nipple for that. ยักษ์ทำอะไรอ่ะ Oh my god, this song and dance. ดูก็ดูดิ ไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อย หมอ ขอชาร์จพลังหน่อยดิ เมียวอะ Give it to him. พลังพุ่งปี๊ดเลยครับ พร้อมชกแล้วเนี่ย แต่เหมือนยังไม่ค่อยพออ่ะ ขอเพิ่มอีกได้ปะ ยักษ์ นะ Please. So เจ็บ cute. ตรงไหนอ่ะ Ooh. Just touch it a little bit. What? Just a little charge. Just a little bit. อยู่นิ่งๆนะอย่าเพิ่งแยกกันนะ อย่างนั้นแหละกอดกันก่อนอย่าเพิ่งแยกกัน นานๆคู่เมนจะมาทานโมเมนต์มาให้ทีหนึ่งหัวใจชิปเปอร์มันแบบพองโตสุดๆด่าว้ายแรงมาก ยักษ์พอ คนไข้นี่ไม่มีใครปกติสักคนเลยอ่ะ ไปแล้ว Right? Well, welcome to the family. So weird. ยืนทำอะไรล่ะคะ ตามไปสิลูก จัดให้ครับ What's the next thing they want? Us to open the OnlyFans? แล้วคู่เราไม่มีโมเมนต์บ้าง Oh, this ain't a sweet moment. They ain't trying to sweet moment nothing. 2 product placements in an episode. It's like, Lord, that mama was so sweet. I gotta reapply my face cream. เชื่อว่า ไอ้ยักษ์มันจะไหวไหมอ่ะ ไหวดิพี่เอ แต่ว่าชกคราวหน้า ไอ้เมสันมันยังรู้เลยว่า Mason's just gonna aim for his shoulder. พี่กลัวว่า พี่ไม่ต้องห่วงไอ้ยักษ์มันหรอก ลูกชายเชอนะมันจะตาย งั้นเหรอ แล้วพี่อ่ะ You want to test? อะไร What? อึดไหม ทะลึ่งละ Yeah. แค่ถามเองว่าพี่อึดไหม I don't know. I've forgotten. I need to test it out one more time. What does this have to do with the product placement? Oh, he's about to place a product, all right. It gives you extra endurance. It's endurance gel. I have this. Oh, yeah, it's a Samsung. Never mind.ไง ยักษ์ตื่นแล้วเหรอ วันนี้แล้วเนาะ ทำให้เต็มที่เลยนะ หมอก็เหมือนกัน Jack looking like the unk with the one Bluetooth.
มีคนตื่นเต้นกว่านักมวยแล้วหนึ่ง ไม่ได้ตื่นเต้นเว้ย เหรอ ก็ตื่นเต้นแหละ ตื่นเต้นกว่าตัวเองชิงแชมป์อีก แล้วนี่ไอ้ยักษ์กินข้าวอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ปะ กินเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมเชิญขอไปรีเช็คให้พวกนั้นขนของขึ้นรถก่อนนะ กลัวหลุดว่ะ What's going on? I'm nervous. Oh, nothing. พี่เอ๊ะ We're just gonna have a brother to brother talk. ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะเว้ยพี่ ที่เป็นทั้งพี่ ทั้งพ่อ เป็นฮีโร่แล้วก็เป็นครูให้น้องด้วยอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยอวยพรให้ลูกศิษย์คนนี้หน่อยสิพี่สาธุมา ขอให้วันนี้ เป็นวันที่ดีของมึงนะเว้ยไอ้น้องรัก ค่ายไหนเจ๋ง These two, they've been just having ค่าย moments ไหนเจ๋ง these last two ค่าย episodes. ไหนเจ๋ง ค่ายไปเล่นซึก ค่ายไหนเจ๋ง ค่ายไปเล่นซึก ค่ายไหนเจ๋ง ค่ายไปเล่นซึกกูยอยักษ์กูโคตรเจ๋งกูจะเป็นแชมป์โลก Damn, Luke's girlfriend is so lucky. She does not need to do any work. She is always free. She's like, we are doing so well in life. Of course, he is making so much money as a whatever the hell he's doing here. Yes. Person. Being Japanese. อาจารย์ครับ คนไข้ความดันตก เจอตัวไอ้ยักษ์ไหม ทางนี้ไม่มีอะพี่ ยังไงผมฝากพี่รีบมาด่วนเลยนะครับ Got to give him car trouble too. Lord. Yep. Oh my god. Ugh. เรามาทำเคสนี้ให้เต็มที่ที่สุดกันนะครับพี่เต๋อ Bitte. ชีวิตคนไข้สำคัญที่สุด ช่วยกันนะดี ได้ครับ Did y'all not? Are y'all gonna wash your hands, right? No, I'm sure they are. Like, you gotta wash your hands even before. Oh my god! They just touch y'all outside. Can bring the outside clothes to the inside. พอเสร็จ They're like, he's still smoking anyway. We don't need to sterilize anything. อาจารย์ครับ คนไข้ความดันตก That's not my fault. เอามาก่อน บรรยากาศวันนี้นะครับก็ถือได้ว่าคึกคักมากๆเลยนะครับรับรองครับว่าคู่ชกวันนี้เนี่ยเป็นคู่หยุดโลกอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือการท้าชิงกันระหว่างเมสันโจแดนนะครับเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่บุกมาป้องกันแชมป์กับนักมวยดาวรุ่งมาแรงสุดๆอย่าง โอเคเปล่ายักษ์ America. 2 names. หมอมายังไงเชื่อ Mason jar เห็น and บอกว่า Jordan. ใกล้จะถึงแล้วนะ ใจเย็นนะเว้ย มึงรีบทำสมาธินะเว้ยยักษ์มึงจะขึ้นชกแล้วเนี่ย โฟกัสที่การชก Muhammad Ali. รู้แล้วนะแต่ว่า ขออยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งได้เปล่า
That was an amazing picture.วัดความยาวของขาทั้งสองข้างซิว่าเท่ากันหรือเปล่า Wow, okay. I didn't know you had to do เป็น that. ไงเท่ากันครับ พี่เต๋อลองเช็คอีกรอบได้ไหมครับ ดีว่ามันอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อย ไม่เท่ากันจริงๆเลยครับอาจารย์เลขdiscrepancy ครับ What does that mean? ทุกอย่างแก้ไขได้ Does that mean you put his leg back on badly after you took it off? Or เดี๋ยวเริ่ม Were they doing like a knee replacement or something? So they might have หมอเก๋านะครับ gave him too much length or something. Or, I หมอ don't เก๋า know. อยู่กับหมอดีหรือเปล่าครับ I don't know how knees work. พอดีผมออกมาทำธุระที่ต่างจังหวัดนะครับ ไอ้ดีน่าจะอยู่ห้องผ่าตัดนะตอนนี้ Limping and คุณยายาโอเคไหมครับ วันนี้แข่งขอให้โชคดีนะครับ เราก็อุตส่าห์สู้กันมานานจนคนยักษ์ข้ามเรื่องนั้นไปได้แล้ว has he been able to overcome มาก it? แล้วนะครับหมอ พร้อมชก 1,000% แล้วตอนนี้คุณยักษ์ยังเห็นคนปริศนาอยู่ไหมครับ ยิ่งเข้าใกล้การแข่งขันสำคัญ Oh, you lied. ไม่แล้วครับ You liar. ผมได้เจอกันก่อนเทเลปีจากหมอดีไปเนี่ย ผมก็ไม่เจอเขาอีกเลยครับ เพื่อนผมก็เจ๋งเหมือนกันนะเนี่ย Like, yeah. Dr. Cal, are you a Lying real to your doctor? therapist is not good, y'all. It's not. He's literally He's right literally. there. Oh my god. Like you were literally just wasting your own money at that point. He wasting your money, your time. ได้เลยครับ It's useless. If you want to get the most out of therapy, be honest. Oh, you're in denial, like yeah, I was in denial that he was managing his money properly. Oh my gosh. Last name of this family is Denial. Then we find out the man in the black robes is him. I feel like that's ขอบคุ a ณครับ good อาจารย์ theory. ขอบคุณครับอาจารย์ แต่กว่าจะผ่าตัดเสร็จเนี่ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับสำหรับคำแนะน วันดี วันนี้แฟนเธอก็ไม่ได้ชิงแชมป์โลกเป็นไง Yes, and you knew this when you scheduled this ำ the surgery for อยู่ me. นิดนึงครับ หวังว่าจะไปทันนะครับ จริงๆก็น่าสงสารเขานะเสียดายนะ ถ้าแม่เขาได้อยู่ดูลูกเขาชกก็คงดีอะ The fuck? อาจารย์รู้จักแม่ของยักษ์ด้วยเหรอครับ ใช่ Oh, อาจารย์เคยเป็นเจ้าของค่ายเขาน่ะ Oh, so จ you ริง killed ๆเขา her. ก็อยากเจอลูกเขานะ it's not his แต่ fault. มะเร็งมันลุกลามเร็วมากเลย Jesus แล้วตอนผ่าตัดเนี่ยก็มีอาการแทรกซ้อน เรายื้อเขาไม่ไหวจริง God ๆ แต่ damn. ว่าเขาเคยบอกฉันนะ ว่าเขาอะรักลูกชายทั้งสองคนของเขามากๆเลยวันดี จะยืนอยู่ทำไมเรา Because you keep ไปแล้ว talking. แล้ว You just as bad as grandma. You had this information. เข้าใจไหม What is it with the older people and the series? Just keep the information. It's not important. ยักษ์เป็นไงบ้างวะ ใกล้เวลาแล้วเว้ย Him and grandma are going to get together. That's the ship. That's the ghost ship. เชี่ย ยักษ์เลยวะ ยังไงผมฝากพี่รีบมาด่วนเลยนะครับ ขอบคุณครับ Go, you're a doctor. Go get an Uber. I was gonna say, forget it. Just grab an Uber. รถสตาร์ทไม่ติดอะพี่สงสัยแบตน่าจะหมดอะแต่ว่าดีโทรเรียกช่างมาครับ ดีทิ้งรถไว้นี่ What is what happening with the collar of your shirt? What's going on here? Like those buttons are like. They can't contain the beast. เจอตัวไอ้ยักษ์ไหม That is his ทางนี้ body. พี่ หาใครอยู่เหรอ หายักษ์ไงไม่รู้หายหัวไปไหนเนี่ย หาใครนะ ยักษ์
He was just in the Look at that bathroom. Oh my god. ซิทคอม It's man right there, มึง in หายไปไหนวะเนี่ย Japanese. เขาตามหามึงแทบแย่ ไปเยี่ยวแล้วก็เดินรีแลกซ์นิดหน่อยโหแล้วก็ไม่บอกใครไว้ก่อนวะ I didn't know I had to announce it. แล้ว Man, you were gone for a long time. That wasn't number one. That was number two. ยักษ์วะยักษ์ไม่มีเวลาแล้วเว้ยมึงต้องตัดสินใจเดี๋ยวนี้ว่ามึงจะไปต่อ หรือมึงจะยกเลิก ส่วนกูอะแล้วแต่มึงเลย สำหรับผู้ท้าชิงอย่างเจ้ายอยักษ์เผด็จศึกเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นทายาทคนที่ 3 ของค่ายมวยเผด็จศึกครับค่ายนี่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าเขามีแชมป์โลกมาแล้วถึง 2 คนครับนั่นก็คือยิ่งยศเผด็จศึกครับพ่อเลยตัวพ่อของจริงนะครับ Don't pay too much apologist. They said what they said. จะสามารถสร้างประวัติศาสต Because ร์เป็น his แชมป์ brother and him are in the same generation. It's not three. 5 วิ Just a third person. 5 4 3 2 ไปต่อ เราจะไปต่อเว้ย ไป รถติดอะไรก็ไม่รู้อะทีนี้ถึงสนามมวยแล้ว พี่เต๋อ I'm gonna walk out and run. Yes. เจอข้างในนะพี่ นี่จะไปไหนอะนี่จะไปไง I'm gonna run, goddammit. นี่ I've been training with the boxing. I spent all those sessions. Gotta have some cardiovascular. Can't we get like a motorcycle taxi? Motorcycle taxi? Oh. Who's Tim. this? Oh, it's Tim. พี่หมอพี่ Yes. ขึ้นมาเลยพี่ Thank you for appearing this episode. Thank you, Tim. Wait. I'm glad she's like. I low-key wish it was Granny that was there. On the motorcycle. Thank you, Luke. Thank you, Luke. Don't thank Luke. He needs this. No. You can't go here. Okay, so that one, he's like, you can't. He said it with his full chest. He said it with his chest. He was just like, ยอยักษ์สัตว์ Thank you, Luke. You got anything else, Luke? Maybe like a do your best? Say something in Japanese. You can do it. ยักษ์ This has no emotional weight for me whatsoever. What do you mean? Wandee's there. Oh, look. Oh, my fears are gone. how'd you get in here? A security comes. Yes, you're security. like, excuse me, sir. Let me see your ticket. กระต่ายยักษ์ I mean, if I was in this crowd, I'd be like, I paid my money for a fight. What do y'all? Oh. เราคิดว่าหมอจะไม่มาแล้วอะ Girl. I can't help it if my car breaks down and I had to do surgery. Come on. I did my best. You know I am a doctor, right? Kiss สิ ก็เราสัญญากับยักษ์ไว้แล้วนี่ One day you should have come when he was down on the count of 5. ยักษ์ Kiss. หมดเวลาแล้วเว้ย Oh, girl, hurry up. Right. Slow motion. We gotta. ขอช้าพลังหน่อยสิ I'll grab your ass. No? Okay.
You go to a boxing match and a BL session. I mean, I would not complain. I've been drug on the ring. Like, can we fight? Did y'all really? He over there, he bouncing around. Look at him. He's just like. We're just all gonna clap for this. Okay. Oh, okay. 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 เรื่องวันที่เราชกชิงแชม Oh ป์ God. แล้วเราไปดูใจแม่ไม่ทัน ตอนนี้มันก็ยังอยู่ ถึงเวลาแล้วนะ ที่ยักษ์ต้องปล่อยเขาไปอ่ะ เราทำคนเดียวไม่ได้อะ ชีวิตของยักษ์ตอนเนี้ยเป็นของยักษ์แล้วนะ อย่าปล่อยมือเรานะ เราจะไม่ปล่อยมือยักษ์เด็ดขาดเราสัญญา Hey, that was Wandee Goodday episode 11. Thoughts, feelings. I don't know. I was not into it. Everything felt a bit too cliche. I think the plot just went a bit too like paint by numbers, create drama. I'm really not vibing the I made you a promise, so I'm here, and sometimes things just get out of hand. I'm very late all the time, so I'm one of those people who are like, oops, life happens, or I'm not prepared for things, and you just sometimes can't show up. It's just like, yes, Wandee did his best. I don't know, like Yoyak's dependency on Wandee this episode, especially for the fight. Like, I get the psychological trauma. It's very haunting to somehow have a fight scheduled on your mom's surgery day or whatever it was. But it just was frustrating to see Yoyak in denial this whole time. And it's kind of like, okay, well, you're reaping what you're sowing because you made all these choices to get the fight this time so soon before you're ready psychologically. And I don't know about the dependency on Wandee to make him feel better. I guess they're attributing some sort of romance to that, some sort of care, some sort of like, oh, you make me feel good and reassured and calm and whatever. But like Wandee is like, I'm not your boyfriend. And it's kind of like, it kills the mood, it kills that vibe. And then B, Cal's kind of useless. Like, why did we even use him for the therapy? Like, you in the argument of like, you know, love fixes him versus get therapy for your health, mental health. It's kind of like, okay, no, therapy didn't do anything. Which I guess shows that you should be honest in therapy. But like, I don't know. I was just sick of the dynamic. I was just sick of the setup. It was kind of like almost the ball, but reversed. Get out of my head. And I'm just like, who cares? Girl, Yoyak, join the world champion. Get your shit together. Wandee should be irrelevant. Like, I don't know. And then Ter, what are you doing? Ter's like, hi, Tim. And then Ter's like, okay. It's cute that Tim was there to give Wandee the ride to the boxing match, but like, I don't know. The show needs to be able to create stakes that feel nice without them spontaneously using the side characters that they haven't used at all. Last minute. I feel like they're like logs and we're pushing a box. And they're the logs just to keep the box rolling. I don't know. They just have no spice, nothing. I don't know. I'm like, okay. Okay, whatever. Thanks for coming, Luke. Thanks for coming, everyone. The funniest bit was just Mason being an asshole. I was like, okay. All right, you do it. You can't do it. So iconic. Such an iconic line. Girl, have you met Barack Obama? Yes, we can. That's what my thoughts are. I didn't mind it. The one thing that I was expected was him to make the promise. And then what I'm used to is as soon as they make the promise, it's going to be broken. I didn't think he was going to show up. Like, I just really, I promised to be there. He probably won't be there. But he did show up and that was good. I think this does speak to therapy when you actually have to take part in your therapy. I'm hoping that's what the show is showing us because people say, oh, I've been going to therapy, but you haven't been doing work. You go to therapy, but then you do work in therapy in order for it to have anything
come to fruition. Garbage in, garbage out, that type of stuff. And just he was going there to check boxes. And I think that may also be a lot of people's journey with therapy, because they go first to therapy to check boxes and stuff like that, but then they realize, okay, you know what, let me really start doing some work. And sometimes it's not easy for some people just to like really go into that deep level stuff, and it's obviously you just deal with that surface level shit in therapy until something like the shit hits the fan, then you start getting to work. As far as what Wandee is doing now, I just take it as them ever since the real kiss last week. I'm just taking it as him like joking back and forth. It's not something that he really means. Like he just like, okay, it's joshing at this point. It's not just like, oh, I really don't want us to be boyfriends or anything like that. Now I just take it as play between couples, and I think it's cute. I think it's real cute. I think Tim coming up and giving Wandee a ride is a writer's. She was independent. She had some agency, and all the way up to the point where she was a woman in a fridge, and she was a damsel in distress. And I guess that one thing is to like trying to right the wrong that they did to her earlier, but also you wouldn't need to right the wrong if you just didn't do that earlier. Yeah, that was her coming up. Cal was in a relationship off screen. I wish I could have seen that more on screen. I guess the car trouble also was kind of like unnecessary. Like if he's going to show up in the last minute, and just show up. This series in the first 6 episodes for me, have given me certain expectations, and I have those expectations met. Those expectations, whether they're high expectations or low expectations, but those expectations were met. That's what I want to say. It wasn't too bad. I just don't think it was just a horrible sin, because they were doing all that kind of stuff before. It'll be very interesting once again how they're gonna end it and seeing where they're gonna go from here. And so I did like the conversation and the intimacy and the emotion between Ye and Yoriak, and especially going in before saying like, you've been my father, and all this other kind of stuff, and what he meant to him, and asking for his blessing. I thought that was very touching. You can't do it. That's put it on the t-shirt. I'm going to put it on I need a t-shirt with that. So. You can't do it. Give up. You can't do it. New Femmes React merch. Right. That's what I'm going to put on a t-shirt and sell for $15 plus shipping and handling. It honestly would have been funnier if he would have been like, no, I said you can do it. Like, I believe in you. And then his whole like journey would have been a lie. As far as coming off the last episode was better than this episode, but I mean, I know that if this was Cinema Sins, it'd be like getting like 24 cents, but still. That little. No. This episode would have gotten 24 cents. Oh, I know. I'm saying. I just say it's fine. It was a fine episode. After like last episode, that was just like miles and above what we had seen priorly. It does feel kind of like a little bit of a regression. We did kind of fall back into some of those predictable, tropey things. All of the side characters, the writers were like, oh yeah, we have those people. We should do something with them because we got 2 episodes left. And that's what every single appearance in this episode felt like. Ter really had no need to be here. Like, okay, yeah, he was Wandee's knight in shining armor to give him a ride to the boxing arena, and then 2 minutes later, Wandee's like, okay, I'm actually just gonna walk. So I'm like, okay, you didn't need to be here, Ter. Tem didn't need to be here. Yes, she gave him a ride on the motorcycle, but he's a doctor. He could have got an Uber. He could have gotten there. We didn't need her, and we really didn't see her other than the one instance we had with her, I guess, having a love connection with her, and then her
peeking out the helmet. Hey, Dr. Wandee, hop on. Like, okay, that literally could have been anybody. Or, you know, she could have been at the hospital or swung by the hospital like, oh my God, what are you still doing here? Hop on. Like, that would have made more sense than just like, oh, hey, there's a random person out on the side of the street that I'm just walking while I'm in these tunnels. And like, yeah, oh, you happen to be someone I know. Get on. Like, it felt like we just needed something to do with her. Luke, same thing. We had him, we paid for him, so we might as well use him. Cal, we had him, so we paid for him, so we might as well use him in the episode, but like nothing really super involved. Called it back in episode 1. I didn't want to be right about it, but I called it. As soon as they're like, oh, yep, he's asexual, I'm like, I would love to see more exploration. I don't think they're going to give me more exploration. I feel like they're going to show up. I was surprised. They showed me the boyfriend before episode 12. I guess that is something. But yeah, all that loving and connection that happened all off screen. I've said it a number of times. One of my gripes with this series, and it's not all bad, but one of my gripes with the series is like there's so much interesting stuff that I want to see that is happening off screen. And in the meantime, we were focusing on 4.5 episodes, 5 episodes of back and forth confusion that we didn't need. So I'm like, I would love to have seen how Cal met this man in this fun cardigan. I would love to see how, you know, they got to this dating phase. And, you know, I'd love to see that first date. I would love to see, you know, is this person also asexual, or are they, you know, just understanding of Cal? And like, yeah, I can live with this. I like, how did we come to be? How is this a thing? I would love to see that. I said before, when Yoriax first started going to therapy, I'm like, I would love to see some of those sessions, to see, you know, us exploring this trauma, this turmoil. And all we got of that was this episode where it's like a little flashback. Oh yeah, I've been so invested treating you for your trauma, and like now you're 100% recovered. You're not seeing that Grim Reaper anymore, right? No, I don't see him. He's right there. Nope, I don't see him. And that's all. I'm like, I would have loved to have seen some more of their therapy sessions. I would have loved for us to dive into some more of the nitty gritty. Because obviously, like, you know, DC was saying, not everyone can just immediately surrender themselves to therapy. Not everybody can just let themselves be open, raw, and exposed like that with a complete stranger. Sometimes you go there and like, yeah, I went to therapy, I'm all better. You know, you're checking off boxes and you have to reach some big explosion or, you know, real low point to get to that breakthrough where you're ready to actually explore that. So I would have loved to have seen some of that. I would love for us to actually address the Grim Reaper in the room versus just like him popping up every 3 seconds and like just existing. But we didn't. That's all happening off screen. That all get fixed off screen. So I'm like, great. Imagine if Cal paid someone to dress up as the Grim Reaper and then have Yoriak deny it. And Cal's like, are you sure? Because there's no one in the room with us right now. Person is right here with us. D, don't talk. But like, yeah, there's a lot of interesting stuff I'd love to see that's just all happening off screen. So I'm like, okay, that's great, I guess. But you know, that being said, like, not saying that the series is awful. Like, it's still good. There's still redeeming things. There's still great things. When they are cute, they are super cute. Like the whole them in bed and like, aren't you gonna come to the match? I don't know if I can come, and hiding under the covers and just like it's adorable. Adorable, sweet, nom, eat that shit up. Like, it's adorable. When they are on, they are on. Same thing with Sharon Ye. Like, when they are adorable as fuck, and I eat that shit up. Like, they do some of these things really, really well. Head doctor man, just like grandma out here sitting on a secret where it's like, really? I've been dating this man. He's been my fake boyfriend for like 3 months at this point. My real boyfriend for like a month and a half. Like, you couldn't have mentioned once before that you were the doctor who did the operation on my boyfriend's mother that ultimately led to her demise. You couldn't have dropped that little bit of information at some point before I have to go to his big championship match that he's got trauma because his mother died when there was a championship match. Like, you couldn't have brought this up at any other time. There was no other time you thought maybe, okay, sure, fine, doctor. Similar to what Edison said, I felt like I was getting flashbacks of the ball when we got to the boxing match, because I'm like, I know they're trying to set up some really intense stakes. I'm just not feeling them. I don't feel the
tension. I don't feel like something suspenseful or, is happening. I just kind of feel like, okay, he's gonna make it to the boxing match, or he's not gonna make it to the boxing match. Okay, that's nice. But he made it. His whole High School Musical 3 entrance, try! And then, in the middle of the audience, it's like, okay, I guess, sure, fine, he's here. And they made out for 4.5 minutes instead of boxing. Ivan Drago was the standout of the episode. He's just, he was a wonderful addition. He did what I think they intended Luke's character to do, but Luke's character just did not do for me. Luke's character just kind of existed, while Ivan Drago, he that's a star. That's a star right there. But yeah, it was an episode. Not nearly as bad in my opinion as like 7 through 9, but not as good as 10. Things I'd love to see. Honestly, I would have loved to have seen her end up with Cal. Like, not that I would have loved to see that, but I feel like that would have made, we could have made it make more sense and been a more effective use of these random side characters that have just been living in the shadow realm the last few episodes, than bringing in this completely new person out of the blue. Like Cal and Turb, they've got history. They know each other. They're well acquainted. Maybe they had some conversation. You can give me a flashback and that can be the start of their romance. And like, yeah, blah, blah, blah. But it's like, it just feels kind of like, love to see Grandma make it to the end. Because again, I don't want to kill Grandma. They've laid some heavy foreshadowing things throughout the series, but some of those foreshadowing things haven't really meant anything. I imagine Ivan Drago's going to lose. Honestly, I don't care if Wandee wins the scholarship. I think it might be a fun little subversion just to have him lose. But yeah, again, I don't really feel any stakes one way or the other of him winning or losing the scholarships. I'm like, I don't care. I'm assuming the little boy we saw when they were dressed up as clowns is the same little boy we saw earlier in the series. So I guess this is him still alive, maybe. So I guess he's fine, which makes the whole terminal kid in the hospital thing they were doing in the first half of the series kind of pointless. But yeah, and nipples. There are nipples. But anyway, this was Wandee Goodday episode 11. I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all the femme shenanigans get posted. Make sure you go follow them on Patreon and Twitch and OnlyFans. We'll see you guys in the finale.